Den huki. Einan bo kier a haña mi? Di tur manera bo a luri observá pa haña entrada pa bo por a bin ataká mi. Lamentabel pa bo ta ku bo no a kalkulá ki ta pasa ora bo in ku un soldá kant'i muraya. Bo no a spera ku esaki lo ta fin di bo karera, fin di bo artamañanan barata. Paso den huki kant'i muraya, einan mi ta haña mi chèns ku bo. Einan mi ta dependé kompletamente riba e Dios ku ta mas fuerte i ta mas grandi ku bo. Einan mi ta siña buska mi refugio i studia bo bèk pa asina ataká bo. Einan mi ta haña sa ku di bèrdat mi bataya no ta kontra karni i sanger, pero kontra abo. Einan mi ta siña bringa, einan mi ta siña para, einan mi ta siña wanta te ora ku bo kansa. Einan mi ta siña ta, einan mi ta siña bira, einan mi ta siña. Mi tabatin dos eskoho. Unu, laga mi mente koutivá mi, siegá mi, pone mi pensa ku no tin un salida i ku mi no ta sobreviví ni un dia. Òf, pa mi diskubrí ken realmente mi ta, kiko realmente mi por i pone un fun, fin, na bo insultonan feros. I e promé, m'a laga pa e pèrdèdor. M'a lag'é pa esun mente chikí i no sa ku tin un Dios. M'a lag'é pa esun ku no tin un vishon i no ta komprondé ku e ta kreá ku un propósito. M'a lag'é pa e sòldá heridá ku ta yora i lamentá i ta lubidá ku su bataya ya ta ganá, ku ta lubidá ku den dje tin un mas grandi, den dje tin un mas fuerte i ku si e entregá, su karga lo ta leve i mas koe. Pa kada sla ku bo por saka, mi mannan den orashon dilanti e Tata lo krea kayo pa soportá tur bo moketanan di rabia i konfushon i maltrato. Pa kada skòp ku bo tira, mi para fuerte riba pia, sin tambaleá, sin entregá mi prinsipionan ku for di e Beibel mi a siña. Nan ta tene mi fuerte, nan ta e baranka ku mi a establesé mi bida riba dje. I kada bes ku bo grita kansa tur bo energia, ami ta realisá ku mi ta ketu bai na bida. Por a parse ku mi no por, pero awor mi sa ku mi ta mas fuerte ku ayera. Bo mañanan barata ku ni un sèn lo mi no paga, pasobra e momentu lo yega. Manera Hesus a sali for di desierto i kuminsá su ministerio, ami lo sali for di huki. Mas nobo, mas fuerte i lo bentaba bou manera bientu. Kada bes ku bo batí mi, ta mihó mi ta komprondé kada lèter den e Palabra ku ta duna bida. Mas eksperensha mi ta haña i mas mi ta komprondé ku Dios a krea mi i mas mi ta realisá ku kada rosea ku mi hala, paso Dios a skohe mi. Ora mi pensa ku mi no por mas i awor sí no a sobra nada mas den mi pa bringa, E ora mi fe ta bira mas grandi, e ora mi ta siña lèn riba esun ken su sanger a kubra mi. P'esei, Satanas, bo karga kareda kaba, bo plannan frakasá, bo number ta bai hunga. Basta bo kansa bo energia pasobra sòldá ta keda sòldá den fiesta, den guera, riba kaya i asta den kueba. Sòldá sa ku e por pusha e muraya i subi bo i benta bo abou. Soldá sa kon fiha te ora e haña salida. Soldá no ta bringa sin strategia. I e strategia di e soldá aki ta bini djariba. Pues den hoki bo kier a haña mi? Haha! Nèt bon lugá. Nèt bon lugá pa mi kaba ku tur loke ta deprimí mi. Bon lugá pa mi diskubrí ken Dios a hasi mi i sa ken e ta pa mi. Bon lugá pa mi siña para i sa ku tur kos mi por den Kristu ku ta na mi fortalesa. Bon lugá pa mi eksperenshá e benefisio di e Palabra di Dios. Bon lugá pa mi kaba ku bo. Nèt bon lugá.